ndwini ya sesi moyo vuyisa wanuna kumbe ivona mana mixitwangi mingomi yelo mene tuli kubongela ndwini ya sesi kunu wana fole ndwini ya vono hambi itiro kumbe timbangi kutwala xibongo ndwini ya sesi mani xiyo yini mingomi yela baba volovukaji kungotwala kubongela lohelani ulovukaje sekungoluwana fona loko kuve ipapa mina valava yini nangena wayivangatangi alawini valava yini nangena na switopi swa mafona hi xo lexi kwala a va tshamili lahandle hi wena mani xingalani vitu mani ndwini ya sesi humela handleni ku vona hi wena mani ndwini ya sesi kumbe una nsati kaya ka yena a ni nge pfumeli swilo swo tani ni nhloko ya muti ku lovi bava ni fana na nghala yi dya nyamu hambi ko sikiwa yi nge dyi byanyi ni nhloko ya muti ni na milawu ene u nge tluli nawu wa mina kuza ni nga rhurhi ni borisese wu hundzuki matumbani muti wa bava wanuna wa n'wina a nga laveki hambi i sivara kumbe muhundzi mo hi vona tinambani ku ri sesi mi va tsarise ku yini loko mi va tsali hi vito swa endleka mi va rhandza loko mi lo tsala ra n'wana xi ri n'wina mina ngamu loko mi lo tsala xivongo xi ri sesi xihundla loko ti nga sefiwanga xi ri sesi mo va rhomba mina nsati na esivari mi ngo va tela la kaya se ngamu yi ri yini yi ri mi wisile kwihi Ashikona kuma dyondza mahanyelo hanyela ra munhu a ri tiviwi swi fana no pfala firiji ku nonoka u la ku vona rivoni ri timeka u nge pfuki u swi vonile n'wana bava ku dyondza mahanyelo ku heta nkarhi ene a nge ku lovoli a tshama laha u la ku banga hi swona ku tisa mali u la ku fana na lebyiya byo chaya tiogene lomu tikerekeni a byi nyikeli tumbela hi swona swo chaya tiogene lomu tikerekeni a byi khongeli vaakeleni xirhun'wana ku na switandile hansi nga tsakisi ku hlekelela siva ra vo ku rhomba ku hava wasati wa tijoksi wesesi wo hleka hi ku ri ha milava veri yini hi ku promota va ta mi cinca position n'wana wa vono xivongo u ta vitana xa